Unu como du horoj. Amigoj, kvin sekundoj por diveni kion oni povas fari en unu como du horoj. Kio estas via respondo? Nur unu como du horojn bezonas eksportaj varoj por dogan-trapasado en Ĉinio. Alivorte, antaŭ ol finiĝi futbala matĉo, ĉinaj varoj menditaj de vi jam trapasas doganejon. Tio estas la kompleta procezo por deklaro, kontrolado, impostado kaj liberigo estas plenumita. La nombro de interkonsentoj pri libera komerco subskribitaj de Ĉinio duobligis dum la pasinta jardeko. Danke al ĉi tio, la efikeco de ekstera komerco pliboniĝis. Krom eksportado la tempo por impostaj varoj por doganejo nun daŭras nur malpli ol unu kaj duonon da tagoj. Do amigoj, ĉu vi iam mendis ĉinajn varojn interrete? Kiom da tempo necesas por via mendo alveni? Bonvenon lasi viajn komentojn. Mi estas Lucian Pekino, ĝis la venonta fojo.